Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang eh, penyebab burung perkutut itu over birahi. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini saya akan menjelaskan tentang penyebab burung perkutut over birahi. Uh, Di sini ada beberapa penyebab burung perkutut over birahi, Ada penyebab uh, ada 10 penyebab over burung uh, perkutut birahi diantaranya dan bagaimana cara mengatasinya Bagaimana cara menanggulingnya? Uh, yang pertama adalah uh, pemberian feeding yang terlalu banyak. Yang kedua, jarang dilakukan pengembunan. Yang ketiga, terlalu sering uh, melakukan full krodong. Yang keempat adalah uh, terlalu penjemuran yang berdurasi lama atau kebanyakan penjemuran. Yang kelima, sering digantang dengan perkutut yang uh, bersifat overbirahi atau terlalu fighter. Yang keenam, jarang dimandikan uh, untuk burung perkutut tersebut. Yang ketujuh, uh, terlalu... Cina atau terlalu manja atau terlalu, uh, istilahnya lulut lah, seperti itu. Yang ke-8 uh, pemberian uh, multivitamin yang berlebihan, yang ke-9 adalah perawatan tidak konsisten, uh, yang ke-10 adalah jarang diembunkan untuk burung perkutut uh, kesayangan kita ini. Jadi uh, itu 10 penyebab uh, over birahi, dan nanti saya akan jabarkan satu persatu uh, tentang uh, penyebab burung perkutut over birahi. Dan saya akan menjelaskan tentang uh, cara menanggulangi burung perkutut overbirahi Nanti saya jabarkan juga cara mengatasinya over adalah satu, meletakkan di uh, kandang umbaran atau di polier lah istilahnya. Begitu biar dia bebas, bisa berterbangan ke sana ke sini, membuang energi seperti itu. Yang kedua bisa dikasih jodoh atau dikasih uh, atau mengkawinkan burung perkutut jantan dan muda apa dan betina. Yang ketiga adalah proses memandikan burung perkutut tersebut. jadi Mengatasinya adalah bisa sering-sering dimandikan, yang keempat adalah mandi malam yang terpenting, yang kelima adalah e, tidak usah dijemur lama-lama atau berlebihan, yang keenam adalah pengembunan rutin, pengembunan di malam hari atau pengembunan di pagi hari, yang ketujuh adalah makanan diganti dengan yang e, biasa atau makanan kiloan, tidak makanan e, apa istilahnya yang mengandung jamu-jamuan, seperti itu. Jadi, e, seperti itu, yang kedelapan adalah. Jangan didekatkan dengan burung yang fighter atau yang burung yang over birahi uh, yang kesembilan adalah berikanlah multivitamin yang sesuai dengan dosisnya seperti itu uh, jadi saya akan jabarkan penyebab burung perkutut over birahi diantaranya adalah uh, nanti saya akan sebutkan atau saya akan jabarkan di, uh, di ulasan video saya ini tentang bagaimana uh, penyebabnya itu burung perkutut over birahi yang kesatu pemberian ekstrafodin yang terlalu banyak uh, atau entah itu apa maksudnya ketan hitam, entah itu gotem, entah itu uh, fumain dan lain sebagainya jadi pemberian ketan hijau yang terlalu banyak itu men bisa mengakibatkan uh, burung perkutut over birahi karena apa dia bersifat panas dia bersifat itu uh, membakar membakar uh, apa Lemak menjadi energi, menjadi energi, menjadi aktivitas. Seperti itu, yang kedua adalah jarang dilakukan pengembunan. Jadi, untuk burung perkutut yang over birahi, eh, penyebabnya adalah jarang dilakukan pengembunan, entah itu pengembunan di pagi hari maupun pengembunan di malam hari. Seperti itu, jadi eh, banyak penyebab juga yang penyebab ketiga adalah terlalu sering eh, kebanyakan full krodong, karena apa eh, burung perkutut kalau perbanyak full krodong, eh, entah itu. Di pagi hari, siang hari, sore hari, malam hari, terlalu banyak rodong itu bisa mengakibatkan burung perkutut itu over birahi. Pertama dia bisa pola, dia bisa uh, banyak bekur, dia bisa ngawini tangkringan dan lain sebagainya. Jadi uh, pengrodongan itu uh, hanya dilakukan di waktu-waktu tertentu aja, di waktu-waktu uh, malam hari, di waktu dia istirahat dan lain sebagainya. Uh, yang keempat adalah penjemuran yang berlebihan. Jadi untuk penjemuran burung perkutut itu uh, diusahakan itu jangan berlebihan, secukupnya saja. Soalnya dari uh, penjemuran itu bisa dilakukan jam 7 pagi, jam 7 pagi sampai jam 9 uh, siang atau jam 10 atau maksimal jam 11 lah seperti itu. Jangan sampai jam 12 lebih karena sinar matahari atau sinar ultraviolet yang terkandung dalam uh, matahari itu tidak... Uh, sebagus di pagi hari seperti itu. Yang kelima adalah sering digantang dengan perkutut yang uh, over birahinya tinggi atau emosinya tinggi uh, atau sama-sama fighter itu bisa mengakibatkan burung perkutut juga over birahi. Jadi jika menggantang uh, sebelahan dengan burung istilahnya burung perkutut over birahi sama over birahi jangan didekatkan. Uh, kalau bisa dijauhkan ya, yang istilahnya yang burung fighter sama burung fighter itu. Uh, dijauhkan jadi jangan di, terlalu dekat karena kalau terlalu dekat nanti dia over birahi akhirnya dia banyak bekur uh, terlalu banyak bekur dan lain sebagainya jadi saya juga punya uh, burung perkutut seperti itu jadi untuk menurunkannya over birahi itu sangat sulit jadi di atas kandangan selalu bekur atau selalu kerot atau selalu ngawini tangkringan seperti itu entah itu di rumah entah itu di lokasi lomba seperti itu. Kalau untuk langenan juga enggak masalah lah untuk suguh daya istilahnya untuk penghibur untuk menghibur di rumah dan lain sebagainya. Kalau untuk lapangan kan tidak bagus kalau terlalu banyak bekur seperti punya saya, perkutut punya saya seperti itu Yang ketujuh adalah terlalu jinak burung atau terlalu manja atau terlalu apa ya? Lulut lah, istilah baca jawanya lulut. Jadi, kalau burung berkutu terlalu jinak, terlalu manja, terlalu lulut, itu ya juga, juga kurang bagus untuk uh, dia, itu untuk rajin manggung atau rajin manggung, uh, gayer atau rajin. Istilahnya gacor dalam istilah seperti sekarang ini, dalam bahasa milenial atau bahasa Indonesia uh, seperti ini, atau gacor seperti itu. Dan selain itu adalah uh, kalau terlalu jinak, itu dia, uh, kalau ada orang lewat di bawahnya, atau ada orang mau di bawahnya itu dia malah ngoyak terus tidak eh, tidak mau manggung tidak mau ngajar malah ngoyak orangnya atau pemiliknya seperti itu yang kedelapan adalah eh, kurang pemberian multivitamin atau dia kalau kurang multivitamin entah itu eh, seperti kekurangan B kompleks atau kekurangan vitamin E atau vitamin untuk dan lain sebagainya dia akan over birahi seperti itu. Dan kesembilan adalah perawatan tidak konsisten. Jadi perawatan tidak konsisten di sini adalah kadang perawatan itu dirawat maksimal, di kadang tidak, kadang-kadang dijemur, kadang tidak. Jadi kurang kurang konsisten seperti itu. Jadi kadang diimbunkan, kadang dijemur, kadang tidak. Jadi kurang konsisten seperti itu. Jadi burung mengakibatkan over seperti itu dan perawatan tidak konsisten itu akan mengakibatkan uh, burung itu tidak maksimal atau tidak bekerja dengan sistem-sistem uh, di tubuhnya itu tidak bekerja dengan sempurna seperti itu dan yang ke 10 jarang diembunkan uh, untuk burung perkutut kesayangan kita jadi uh, bila mana burung perkutut itu kurang jarang diembunkan uh, nanti bisa mengakibatkan burung perkutut itu over birahi dan mengakibatkan burung itu uh, kebanyakan bekur bisa kebanyakan ngerot dan bisa mengakibatkan burung perkutut itu uh, tidak bagus dan tidak terlalu sering manggung tidak terlalu sering gayer tidak terlalu sering uh, istilahnya tidak terlalu sering apa ya uh, manggung lah istilahnya seperti itulah itulah penyebab burung perkutut over birahi seperti itu dan nanti habis ini saya akan menjelaskan dengan cara cara mengatasi uh, burung perkutut over birahi itu harus bagaimana harus uh, gimana dan harus uh, kita harus melakukan yang bagaimana seperti itu tadi yang penyebab burung perkutut itu over birahi sudah saya jelaskan di video saya barusan ini dan saya akan menyebab, menjelaskan cara mengatasi burung perkutut over birahi walaupun itu sangat susah sekali sangat sulit sekali tapi kalau tidak dikerjakan atau tidak dijalani nanti akan berakibat fatal untuk burung perkutut kita atau burung perkutut kesayangan kita jadi kita harus apa selalu melihat bagaimana burung perkutut kita keadaan burung perkutut kita kondisi burung perkutut kita dia sedang over birahi harus bagaimana dia kelebihan emosi kelebihan birahi kita harus bagaimana kita harus bisa menilai atau punya ilmu titen punya ilmu titen tentang burung perkutut kita karena karena apa karena hanya kita yang merawat kita kita yang bisa mengetahui burung perkutut tersebut dan ini cara mengatasinya over birahi antara lain kesatu bisa meletakkan, eh, meletakkan di kandang umbaran. Jadi burung perkutut itu kalau over birahi bisa diletakkan di kandang umbaran atau di umbar atau di polier dan lain sebagainya. Karena apa? Karena kalau burung perkutut itu bisa bergerak-gerak ke sana ke sini dengan ukuran umbaran yang eh, sebisa mungkin, semaksimal mungkin dia bisa berterbangan ke sana ke sini. Karena dia akan membakar kalori, akan membakar lemak yang bisa mengakibatkan burung perkutut itu eh, menurunkan over birahi burung perkutut tersebut. Yang kedua adalah kasih penjodohan atau uh, kasih betina atau kasih uh, atau mengawinkan burung perkutut itu tersebut. Untuk dijadikan uh, jodoh atau pasangan seperti itu, dia akan menurunkan over birahi, akan menurunkan emosi, akan menurunkan uh, apa faktor-faktor tersebut. Yang ketiga adalah proses memandikan uh, sesering mungkin, entah itu pagi hari, entah itu siang, entah itu sore, entah itu malam kita harus sesering mungkin untuk memandikan burung perkutut kita supaya apa? supaya burung perkutut kita itu birahinya turun karena tidak eh, karena terlalu sering bekur, terlalu sering ngerot, terlalu sering eh, apa ngawini tangkringan dan lain sebagainya. Jadi eh, selalu dimandikan khususnya yang kelima ini, eh, yang keempat ini eh, sering seringlah mandikan di malam hari. Tapi dengan keadaan cuaca yang sejuk dengan keadaan cuaca yang cerah, dengan keadaan cuaca yang tidak eh, apa istilahnya jangan hat, jangan habis hujan terus dimandikan, jangan habis eh, burung itu sakit dimandikan dalam keadaan burung itu eh, sehat dan fit seperti itu. Yang kelima adalah tidak usah dijemur terlalu lama. Karena apa? Kalau penjemuran terlalu lama burung perkutut itu malah menimbulkan atau menambah burung itu tambah over birahi. Jadi birahi tambah memuncak atau emosi tambah memuncak bisa mengakibatkan burung perkutut membekuran bila mana di gantang atau di atas lomba. Entah itu di rumah, entah itu di arena gantangan, entah itu di teras dan lain sebagainya. Dan uh, selalu diberikan yang ke-6 ini, ke-6 cara mengatasi overbearing adalah pengembunan rutin dan lama. Pengembunan rutin lama adalah dalam jangka waktu panjang. Istilahnya bisa di seminggu kan ada enam nah, Senin Selasa Rabu Kamis Jumat satu minggu seperti itu ya kita bisa mengembunkan burung perkutut kita itu di hari Senin kadang diselingi lagi hari Selasa kadang diselingi lagi hari Rabu kadang diselingi lagi hari eh, Kamis dan lain sebagainya eh, tergantung eh, apa tingkat apa istilahnya itu, kesibukan kita bila mana kita tidak sibuk ya diembungkan dan sekiranya pengembunan rutin di eh, malam hari itu eh, Terjauh dari dari entah itu kucing, entah itu dari uh, ular, entah itu dari lain sebagainya. Dan uh, yang ketujuh adalah uh, makanannya itu, makanannya itu diganti dengan uh, apa istilahnya, dengan uh, yang biasa atau milad uh, kiloan, atau otak kiloan atau uh, yang kiloan saja, jangan yang uh, pabrikan yang mengandung bahan-bahan jamu atau uh, rebah-rebah yang lainnya. Karena apa? Kalau dikasih yang... E, mengandung jamu atau e, her apa yang campuran-campuran jamu yang lain sebagainya akan menimbulkan e, apa emosi atau birahi burung berkutu tersebut jadi makanannya yang makanan kiloan aja yang biasa kalau perlu dicuci terus dijemur seperti itu yang kedelapan jangan didekatkan dengan burung yang fighter karena apa kalau didekatkan dengan burung yang fighter dia akan tambah malah over birahi atau tambah over emosi dan birahi akan tambah naik atau e, dia tambah uh, apa, embekuran tambah uh, istilahnya ngawini tangkeringan ngerot dan lain sebagainya dan tambah pola, yang tambah pola dia pola turun di sini di sini di atas angsang atau di bawah sangkar dan lain sebagainya dan yang ke sembilan adalah berikan multivitamin istilahnya itu berikan multivitamin yang uh, menurunkan overpillahai entah itu dikeseimbangkan jangan multivitamin yang uh, berlebihan yang secukupnya saja seperti bikoplek uh, yang terjual di toko-toko burung atau unggas dan lain sebagainya seperti vitamin-vitamin yang lain sebagainya entah itu vitamin E vitamin C dan lain sebagainya dan yang ke 10 adalah jangan terlalu sering diberi jamu yang bersifat uh, untuk membandingkan eh, birahi burung perkutut tersebut untuk cara mengatasi burung perkutut over birahi kalau perkutut over birahi pembelian jamunya ya disesuaikan jangan berlebihan uh, jangan terlalu banyak seperti itu karena bisa mengakibatkan over birahi jadi secukupnya saja boleh pakai jamu merek-merek apa saja semuanya jamu itu bagus digunakan atau pakan-pakan semua uh, bagus digunakan tapi sesuai porsinya sesuai porsinya mas maksudnya jangan berlebihan. Jangan berlebihan dan jangan kekurangan, karena apa saja yang berlebihan itu tidak baik. Untuk uh, kesehatan burung perkutut tersebut seperti itu, bisa digunakan juga dengan burung perkutut entah itu lokal, entah itu crossing, entah itu Bangkok dan lain sebagainya. Dan kita harus cermat dan pemberiannya harus sesuai dan harus konsisten, dan uh, kita harus tahu porsinya, dosisnya, kita harus tahu porsinya dan dosisnya seperti itu. Jadi ulasan-ulasan uh, ini, ini semoga saja bermanfaat untuk kita semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam rahayu, salam persahabatan, salam kongmania, salam silaturahmi, salam guyub rukun, salam persaudaraan, salam kongmania dari Sabang Sampai Merauke, salam perkutut mania dari Sabang Sampai Merauke, salam persahabatan, salam bhinneka tunggal ika, dan tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.